Dolonrangna sandiboda. O, da·ode na·a neng·nikako ma·singjok. Anga neng·nikako ma·sien anga me·chikmarango group-o napna alamala dakchakanirangko man·genkon niming anga napna majim na·a man sonman gri angko me·chikmarangni mikkango dukru roe rimbaa. Da·ode anga kra cha·engjokba. Nang·koba anga meeting-o watetnajokba da·ode. Iange niboda, madamcha, loan-rang man·arok, interest-rangna. Dakode anga re·ange nina. O, donganba. Wachina dal·de. Angade nang·ona re·baengachim. Mainaba re·bachimna? Angade angni segipani watatani gimin re·baengachim. Mainaba? Chingade nokdango bang·a neng·nikanirangko man·ani gimin angni segipade me·chikmarangni group-niko loan ra·e sangboda ine watatna re·baengachim. Angaba angni segipani gari, maiba sa·dika man·ani gimin sangna man·a check-up gita hospital-rangsa rimangna ine re·bama. O, da·ode na·songni segiparangba self help group-ni gamchataniko uijoknama? Inanba skango na·songko group-o napchina chinga madamrang aganachim, unode na·songni segiparang na·songko watja, indake dakchakanirang. Na·songni segiparang na·songko watgenma? Watatgenba. Dakode na·songna chinga loan-kode on·na man·gen, tangkarangde bio bang·en sokbajok. Da·o chinga madamrangko adita sak chingni president-rangko, treasury-rangko chinga okamatna, na·songba na·songni segiparangko rime re·babone. Awa ibajok ia. Aiao, angade gari accident ong·e jak bi·a, uni gimin angade angni jikgipako ro·ongona madamrangona re·ange niboda, loan-rangna tarina sanna banna ine watata, una na·songan okamata nakonba, una chingade re·baaming. Oe, na·song skangode meeting ka·mitingrango na·songni jikgiparangko doke sate rimange group-o napna on·ja. Da·ode na·song na·songni jikgiparangko group-o napna on·gnokma? Aiao, on·gnok madam, napongkan candy ma·gipaba, da·ode. On·gnok. Da·oha, self help group-ni gamchatako angaba ma·sia. Na·aba ma·signokma? Ma·siaba, madam. Da·ode group-o napna jiktangtangko on·gnokma? On·najokba ibabo, meeting-ona. Indakode, na·songara maiko dake sanasa loan-ko ra·na am·skaenga? Business ka·na am·ongaming chingade. Business-naha sandibaaming loan. Mai business-koha? Gulmoris, madam. Gulmorisko dakna am·onga business. Bio maiba paisade donga, indiba na·songa baditako ra·na am·enga? 5000 dakemingna on·aribo, madam. 5000 dake. Na·song sakgninanma? Oe, da·nang angaba 5000-an ra·na am·onga, 5000 man·okonba. Man·ade man·gen, dakoba na·song 100-o 5 interest-ko ma·siama? Oe, ma·sia, interest-koba ra·na nangchongmoa. Dakode na·song jarikgittam meeting-ona re·bae, bio meeting-ona re·bae, interest-rangko chotgenma? Aiao, chotgenba, madam. Anga ia jak namjokko, anga Keralachi kam ka·na re·angeming chotgen, jao anga tangka on·atgen, candy ma·gipana. Ia chotdongkan. Ra, indakode na·songna ia, na·songna 5000 5000 dake sakgnina on·atongjok. Iako na·song gisik nangeming chotboha, aro interest-rangko bio meeting ong·on ra·baeming on·bo. Miksonganikode u·ijokkonba. Meeting-rangchi re·baode doke sike rimangjawajokonba.